Өргүй буолуохтун Сахам сирин олохтоохторо уонна ыалдьыттара! Саха киһитэ барахсан үүнэр үйэлэр тухары төрөөбүт төрүт аһын астаан-үөллээн, омук быһыытынан үүнэн-сайдан кэллэҕэ. Өбүгэлэрбит барахсаттар булугас, мындыр өйдөрүнэн айан, астаан хаалларбыт төрүт астара-үөллэрэ көлүөнэттэн көлүөнэҕэ бэриллэн, күн бүгүнүгэр диэри саха маанылаах амтаннаах аһа буолан, саха ыалын аайы сандалыбытыгар үөрүүлээх быһыыга-майгыга уонна күннээҕи олохпутугар туттуллар алгыстаах аспыт буолар. Үтүө күнүнэн Сахам сирин олохтоохторо саха таптыыр аһын бааҕаланы астаан көрдөрүө. Так, бастаан бу кыра ууллубут уонна үүт кутабыт. Үүт кутабыт дьэ уопсай туга туох буоллар. Аҥар-аҥар 350. Үүтэ элбэх арыычча. 350 буолла уопсайа. Онно тымныы буолар дуу? Аха тымныы буолар. Тымныы маннык хайыыбын. Аха онтон буоллаҕына тугу кутабын? Сымыыт, биир сымыыт. Биир сымыыты куттум. Уонна буоллаҕына Ити туус да? Бу туус биир чааны луосканы кутабын. Сөп. Сөп. Саахары кутабын биир столовай луоска. Сөп. Уонна суода кыратык маннык луоска төбөтүгэр. Аха. Кутабын. Онтон буоллаҕына куйабын. Ээ өссө арыы кутабын. Ити мас арыыта. Мас арыыта куттум. Биир столовой луоска. Биир столовой луоска уонна бартын үчүгэйдик куйабыт. Уонна дьэ туохпутун кутабыт. Так, мин буоллаҕына маны холбуубун да? Аа, холбоо. Бурдукпутун. Бурдукпут дьэ примерно эмиэ туох буолар, түөс сүүс курдук. Бу баахылабыт тимирэ сылыйбыт буолуохтаах. Аха, баахылабыт тимирэ бэһээт наһылыйар. Ити бурдук төһөнү куттун? Бурдугу буоллаҕына 400 иһин буолуон сөп. Төһө холуйар. Уонна харах холооһунунан эмиэ киһи төһө хойдоруттан Төһө хойдоруттан. Бу тиэстэтэ буоллаҕына алаадьы тиэстэтиттэн арыычча убаҕас убаҕас буолар. Наоборот убаҕас. Наоборот арыычча арыычча убаҕас буолар. Оччоҕуна били оччоҕуна сымнаҕас үчүгэй баа буолар. Киинэ алаадьы тиэстититтэн уратыта диэн суода кутуллар эбит. Суода кутабыт уонна ити арыы куттубут. Арыылаах. Алаадьы тиэстэтигэр майгынныыр дии. Майгыннаа. Туорка арыычча туох эрэ. Убаҕас. Бу мантан төһө баахыла тахсыах курдугуй? Быһа холоон? Быһа холоон иһин уонтан тахха таххан сөп. Биир ыалы, Баахалабыт биир ыалы тоторор. Баахалабыт буоллаҕына икки туохтаах подсеттаах диэххэ икки штука таххар ити Чурапчылар туохтара вафельницалара Чурапчы тула Кыра дьоҕус кыра дьоҕус үчүгэй баайы удобнай баҕайы Дьэ бу тиэстэбитин хомуога суох буолуор дылы Хомуога суох буолуор дылы буккуйабыт. Бу маны төһө уһуннук өр буккуйаргыттан иһин тутулуктаах Аха, эбэһээт тутулуктаах буола буола олох Холобура, хайдах кини һымнаҕас уонна кытаанах буолара тиэстэтиттэн эмиэ Аха, тутулуктаах. тиэстэтиттэн эмиэ тутулуктаах буола буола атын атын били астар курдук эн биир буккуйуута. Үчүгэйдик буккуйуохха наада. Оо, үчүгэй буолла. Биир туох буолла. Так, онтон дьэ билигин туохпутун көрөбүт. Буоллаҕына, мана арыынан ыгыныахтыыгын да? Арыынан эбэһээтинэ. Ол илик эбит. Уһуннук ылыйар ээ. Оччо уотун төһө күүстээх уокка буһарый? Дьэ, бу маны холборо. Холбонон турар. Өссө хаам улахана дети. Оҕо хаамай улахана туруорту. Аха, тигитик туттум дьэ. Маны буоллаана тохтуубун. Бу мас арыытынан хотобут. Мас арыытынан хотобут, самааскалыыбыт. Титик Оттон холобура ынах арыытын уулларан баран манна тиэстээх кутуохха сөптүк. Хөп буоллааны ким хайдах өбүлүүрүнэн. Өссө амтана улах атын буолар, конечно, минньигэс боо буоллаҕа дии. Ынах арыыта. Бу баахыланы эн хаһааҥҥыттан астыы үөрэммиккиний, ким астыы үөрэппитэй? Баахыланы астаабытым ыраатта, бу мин тугу ылбытым сүүрбэччэ сыл буолла. Тимири. Тимирин. Онон ырааттаҕа дии. Уу дьэ. Хайдах эрэ билиитэ бар. Оттон билиитэ иҥин буолан билэ хайыы Эһиги дьиэ кэргэн дьэ бу баахыланы сөбүлээн Сөбүлээн дьэ эбэһээтинэ аһыыр аскыт буоллаҕа дии. Аһыыр аспыт эбэһээтинэ туох эмит көрсүһүү, түмсүү буолла да эбэһээтинэ Ыалдьыттар кэллэхтэринэ ыалдьыттар кэллэхтэринэ эбэһээт баахыла астаныллар. Баахылаттан бэйэбит төрүт аспыт куртахха искэ-үөскэ үчүгэй бөҕө буоллаҕа. Үчүгэй бөҕө буоллаҕа. Доруоһалаах килиэп курдук буолбатах. Аһа, били арыыга буспат, ыһаары буолбатах. Хайа дьэ бу маттыйбыт үллэн баллан аҕай таҕыста да. Үллэ. Үллэн ити курдук. Бу бытаан эбит. Ситэ ылыйбыт. Мантыган төһө күүстээх уокка буһуохтааҕый уотун регулировка тэҥин оруолу оонньуур дуо? Оруолу оонньоон буоллаҕа дии. Кыра уот буоллаҕына наһаа бытаан буолуон сөп, оттон улахан буоллаҕына хоруорар буоллаҕа дии. Итэргиттибит. Итэргиттим. Арыытын буолла мин көрдөхпүнэ ити биир эрэ аҥар өттүгэр хотор эбиккин да? Аһа биир эрэ өттүтүгэр пока. Онтон билигин билигин уже туохтуурбар эмиэ биир өттүтүгэр отум. Ити ордугун быһаҕынан баһыахха сөп. Дьэ эрэ бу баахылабыт арааһа чугаһаата быһыылаах. Бу саһарбыт, буспут да. Буста. Биир баахылабытын таһаардыбыт. Вот. Иккис маастарбын кытары билиһиннэрэбин. Протодьяконова Рена Николаевна. Кини Күндээрэ вокальнай ансаамбыл ырыаһыта. Кини билигин биһиэхэ көбүөрдээх лэппиэскэни хайдах астыыры көрдөрүөҕэ. Дьэ Үтүө күнүнэн Сахам сирин олохтоохторо, мин бу ыһыаҕынан эһиэхэ бүгүн көбүөрдээх лэппиэскэни хайдах оҥорору көрдөрүөҕүм. Аан бастаан көбүөрдээх лэппиэскэ тиэстэ тугун оҥоробут, лэппиэскэтин оҥоробут. Онно буллаҕына бу биир стакан кефир, чайная ложка аҥара сода, чайная ложка аҥара туус уонна биир сымыыт киирэр. Сөп. Билигин биһиги иһиппитигэр маннык кипиирбитин кутабыт, тууспутун кутабыт, сымыыппытын куттубут уонна суода кутабыт уонна маннык тимир тугунан буккуйабыт. Ордук барыта Кефирбит молочный дождик. Аа, молочный дождик ылбытым. Маннык буккуллубутун кэнниттэн онтон бурдукпутун бурдукпутун кутан тэтимнээх оҕустук түргэнник тиэстэбитин мэһэйэбит. Бу бурдукпун эрдэ барытын сиидэлээбитим. Сиидэлэммит бэлэм. Бурдугум былаана 305 грамм киирэр манна. Сөп. Манна даҕатан этэр буоллахха, кыра сүүтүк сүбэлэри биэрэр. Ити үчүгэй бурдук туох да амтана, сыта суох кураанах буолуохтаах диэтибит. Бурдугу сииктээх сиргэ ууруллубат. Туттуон иннинэ хайаан да сиидэҕэ сиксийиллэр, оччоҕуна хомуога суох уонна ыраас буолар, салгынынан байытыллар. Тиэстэни сибиэһэй үүккэ, суоракка эбэтэр сиһэҕэ, ол эбэтэр уулаах үүккэ мэһийэн оҥоһуллар. Кыһын тымныыга таһырдьаттан ампаартан киллэрбит бурдугу тута астыыр табыллыбат. Бурдук дьиэ температуратын кытта тэҥнэһиэхтээх, онон астыыр иннинэ эрдэ киллэрэн ириэрэр тоҕоостоох. Ити быраабыланы тутуһан да Тутуһан, тутуһабын аһа. Барытын тутуһабын. Кыһынын эрдэ киллэрэбин. Холобур, хассын астыыр буоллахпына, бүгүн эрдэ киллэрэммин, бурдугум миэнэ дьиэ аһаа, хос температуратын курдук сылаас буолуохтаах. Уонна бу курдук астыы туран Аны буоллаҕына бу маҕан бурдук бурдуга холобура сорох саха лэппиэскэтэ хара бурдуктаах буолар дии. Миэнэ була бу бүгүн хара бурдук аҕалбатаҕым. Маҕан бурдугунан оҥоро турабын. Аҥара хара, аҥара маҕан буолуохтаах дьигинэ. Дьигинэ. Оччоҕуна туох уратылаах буолалларый? Онтон амтана амтанна уратылаһаллар. Уонна бу курдук астыы туран олох кыыһырыа, хайыа уохтааххын спокойно настроениен олох үчүгэй буолуохтаах, оччоҕуна аһын уонна дьонун доруобуйата бу айан аскын аһааннар доруобуйалара көнөр, доруобай буолаллар. Эн оттон Ити ырыа бөлөҕөр сылдьар киһи ылла астыыргар ырыа игин ыллааччыгын дуу? Оо, дьиҥинэн дьиэбэр астыырбар бу билигин саҥара турабын. Онтон дьиэбэр астыырбар олох саҥарбакка эрэ олох уу чуумпутук астыырбын сөбүлүүбүн. Туох баар болҕомтоҕун туох баар өйбүн-санаабын, болҕомтобун, туох баар кыһамньыбын барытын ууран тураммын дьонум Олох ис тото хата сүрэххиттэн оннук астааччы. Оччоҕуна аһын барыта табыллар. Уопсайынан бурдук аска киһи настроениета, киһи оннооҕор доруобуйатын кытта билэр дииллэр дии да. Холобура, алаадьыны холобура ыаддьаары игин гыннаххына алаадьы эмиэ табыллыбат диэн этэллэр эбит дии. Оннук. Ол иһин киһи настроениетыттан, ис санаатыттан аһы астыыр Ас аспыт эмиэ астанар. улахан Астаары тутулуктаах. гыннаххына олох аһаан. Холобур, туохтан эрэ кыһалҕалана, ыксыы, хайыы сылдьар буоллахпына маннык бурдук астара ыстаабаппын дьиэбэр. Онтон дьэ үчүгэй баайын настарыанньалаах турбут буоллахпына дьэ бүгүн тугу эрэ астаабыт киһи диэммин дьэ үөрэн-көтөн аҕай тураммын оннук астыыбын Олох дьоммун үөрдэбин. сарсыардаттан да. Ордук мэһийэбит. Олох Төһө киһи илиитигэр кытаанах буоларый киһи ити? илиитигэр сыстыбат буолуохтаах. Аары кытаанах гыммаккын. Сөп. Маннык киһи илиитигэр сыстыбат буолуор дылы мэһийэбит. Мэһийэҕин. Ну бу хойдубутун кэннэ туохпутун наһаа элбэҕи куппакка маннык кыра-кыралаан кута-кута. Аҕайатан иһэр. Аһаа, бурдукпут. Кыралаан кутабыт. Бу лэппиэскэни духуопкаҕа буһараҕын да? Лэппиэскэни духуопкаҕа буһарабын. Духуопкабын былаҕына эрдэттэн 180 кыраадыска ыһылытабын. Олох эрдэ буотах, онтон бу билигин тиэстэбитин хайыыбыт оҥорон бараммыт салапааҥҥа 15-20 мүнүүтэ сытыахтаах. Сынньатабыт. Сынньатабыт. Ол бириэмэҕэ духуопкабын холбоон кэбиһэбин. Оруобуна ол сынньанар кэмигэр духуопкам оруобуна бэлэм буолан сылыйа. Кыратык ыстар. Былыргы сахалар лэппиэскэни көмүлүөк оһох иннигэр буһарар буоллахтара дии. Былыр билиҥҥи курдук духовка суох буоллаҕа дии. Былыр оннук буоллаҕа. Ону бу састааба эмиэ маннык. Састааба эмиэ бу курдук буолара. Кинилэр урут кипиир диэн суох буоллаҕа дии. Ол иһин аһыйбыт үүтүнэн иин оҥороллор. Холобура, тыа иһигэр уот игин баран хааллаҕына, урут оһох кирпииччэ оһох иһигэр лиискэ уганнар эмиэ буһарар оҕо сылдьан өйдүүр. Мамам наар буһарар этэ, көбүөрдээх лэппиэскэтэ. Минньигэс буолааччы. Аха. Мамам наар онно-манна барытыгар үөрпүт. Чэһин сыстыбат буолла. Билигин буллаҕына кыратык үүйэ түһэн бараммыт салапааҥҥа сынньата уурабыт. Аһаа, салапааҥҥа суулаан баран сынньата уурабыт. Хайа дьэ Татьянабыт олох астаан үөллээн ыраатыннарда, сыта-сымара дьиэни биир гына тунуйда. Бу баахыланы сарсыарда астыыгын да ханнык күн или киэһэ эмиэ астыыгын? Күнүс, күнүс астыыбын. Күнүс эбиэт. Эбиэккэ. Эбиэккэ эбэтэ ужиҥҥа хайдах түгэн түһэрин, түбэһэринэн. Сөп, олус үчүгэй. Чэ эрэ биһиги салгыы Дьэ, бу буллаҕына аһаан тиэстэбит сынньанна, сымнаҕас үчүгэй баҕайы буолбут. Маны маннык илиибитинэн тэнитэбит. Скалканан иин буолбатах. Скалканы туттубаппыт. Ону ол онон хайатаххына тиэстэ кытаатан хаалар. Лэппиэскэн кыбыс кытаанах. Ону маннык тэнитэбит. Халыҥа буллаҕына балтараа сантиметр буолуохтаах. Буолла. Ону бэйэтэ буһарыгар үллэр. Ааһа, үллэр. Мантайбытын үрдүн үүтүнэн сотобут. Үүтүнэ. Үүтүнэ. Бурдук сотобут. Сөп, оччоҕуна кини буоллаҕына биир тэҥ өҥнөнөр буһарыгар. Маннык сотон баран бииккэнэн дьөлүтэ анньыалыыбыт маннык. Оччоҕуна ис өттө буһар. Хабах буолан үллэн тахсыбат. Бу хайаатыбыт уонна эрдэ бу мантыйбын мас арыынан сыбаабытым. Ол онно аҕалан манна уурдубут. Бүттэ ол духуопкабыт уже бэлэм. Мантыйбытын Оны 180 кыраадыска уурабыт. Төһө мүнүүтэнэн буһарый? 25-30 мүнүүтэн. Ааха, чаас аҥара курдугуна бэлэм буолар эбит. Сөп. Билигин буллаҕына көбүөрбүтүн оҥоробут. Көбүөр оҥорорго буллаҕына иһиппит маннык хончоҕор буолуохтаах. Эриттэрэбит манна. Манна була былыргылар буллаҕына кириэстии быһыылаах ытыгынан хайыыллар. Билигин аныгыларга буллаҕына бу маннык миксер. Миксер да бассар буоллаҕа. Миксер бассар. Уонна буллаҕына арыыбыт Һымнаҕас, маннык олох сымнаҕас ынах арыыта. Бу мин сыл аайы Чурапчыттан заказтаан ылабын. Ону минньигэс да минньигэс алаас отун сиэбит ынахтар арыылара бу. Бу арыыга буоллаҕына А битэмиин, Д битэмиин баар. Бу арыынан дьэ бу билигин оҥоруохпут. Мантайбыт бу сымнаҕас. Билигин оҥорорго онно буллаҕына көбүөргэ сылаас үүт наада уонна тымныы үүт. Сөп. 100 грамм, иккиэннэрэ сүүстүү грамм. Ол аата уопсай 200. Сөп. Арыыбыт буллаҕына 200 грамм. 200 грамм. Ааха, арыы. Сөп. Билигин өрүттэниэхпит. Бастаан сылаас ууну кутабыт, ээ үүтү. Куттубут. Кыра кыралаан кутаҕын. Уже холбосто сылаас уу. Оччоҕуна тымныы үүтү кутаҕын. Маннык кыра кыралаан сылаас тымныы үүтү иккиэннэрин хардары-таары кутаҥҥын ытыйаҕын. Консистенцията хайдах буоларый? Мөлбөркөй буолуохтаах. Мөлбөркөй. Үтүөтүк табыллыбыт көбүөр мөлбөркөй уонна бэйэтэ ньалбархай буолар. Көрөн тураҕын. Үүккүн кутаҕын уонна үүтүн биир бииргэ холбоһуор дылы онтон хардары таары маннык кутан иһэҕин. Били сааххай баай дьүһүннээх арыыбыт Маҕан кырдаах кырдаан хаалла. Үүт дьүһүнүн барар. Уонна манна туох да саахар, Туох да кутуллубат, бэйэтинэн эрэ барар. Бүттэ, буолан таҕыста. Ыллаҕына арый киэн соҕус иһит ылабын сөп. Ол иһиппитигэр ыллаҕына бу мантыйбытын кутабыт. Үчүгэй баайкына буһан таҕыста. Лэппиэскэбит. Мантыгайбыт бу сойор да? Аха, бу лэппиэскэни маннык сойуппаккын. Туруоран эрэ хойутаҕын. Сөп. Туран эрэ сойуохта. Туран эрэ сойуохта. Дьэ, аны мантыйбытын Лэппиэскэбит сойдо. Ини кэнники быһыах буолар. Лэппиэскэбит сойдо. Бу лэппиэскэни түөрт муннук гына быһалбыт. Размерын Киһи айаҕар батар гына. Киһи айаҕар батар гына. Оҕолоох дьон Кыра оҕус гына. арый бытаххай гыналлар. Дьэ бу курдук лэппиэскэбитин биһиги кыра гына квадратнай формалаан кырбыыбыт. Үтүө күнүнэн Сахам сирин олохтоохторо уйгу-быйан ыһыаҕынан итиитик-истинник эҕэрдэлиибин. Билигин эһиги иннигитигэр сахалыы лэппиэскэни хайдах астыырбын көрдөрүөхпүн баҕарабын. 200 грамм аһыйбыт үүтү эбэтэр кефиры ылан кутабын. Маннык итиппэр. Тут. Онно баллаҕына... Түгэммит бу аһыйбыт үүт или... Бу кефир. Кефир. Молочный дождик. Онно баллаана чайная ложка аҥаара сода кутабын. Уонна оччокуй же туус кутабын. Ол кэнниттэн мин буккуйабын. Бу сахалыы лэппиэскэни оҕо эрдэхпиттэн хайдара сөбүлүүбүн. Урук Нам улууһугар сайылыкка дьоннорбут сайыҥҥы каникулга хааллараллар этэ. Дьоммут ол хаҕана били хойуккала үлэлииллэр, ол сопхуос үлэһиттэрэ. Онно ол дьэ сайылыкка сылдьаммын дьэ эбэбит сахалыы лэппиэскэ, ону күөрчээх мотуйарбын наһаа да сөбүлээн сиир этим. Бу көрүн эрэ бу суода кэнниттэн, бу венчигинэн букуйбуппут кэнниттэн кини күүгэнин вот туохтан пузыректанан таҕыста. Кефиринэн суоданы гаси гынныбыт. Аха. Вот. Дьэ бу кэнниттэн билигин сымыыппытын кутуохпут. Биир устуука сымыыт кутабыт. Биир, биир сымыыт буолар. Биир устуука сымыыт кутабыт. Бу наһаа үчүгэйдик үллэн таҕыста дии курдук. Бу аны олох өйдүүрбүнэн сайылык оҕолоро ол хаҕына туох сүүрбэһи сүүйэ буоллаа дии. Сайылык оҕолоро хлебопекарня иин диэн ыраах буолла, нэһилиэккэ баар буолла. Ол иһин туохтар дояркалар, телятницалар, хотон үлэһиттэрэ хлебтарын бэйэлэрэ астаналлар буолла. Аха, онно дьэ алаадьы уонна сахалыы лэппиэскэни астааннар ол онон килиэптэнэллэр этэ. Дьэ бу кэнниттэн ыстакаан аҥаара хара бурдук кутабыт. Бу хара бурдуктаатахха оһуоба минньигэс хайдара оҕо сааһым лэппиэскэтин лэппиэскэ амтанын саната аха наһаа үчүгэй амтаннаах буолар. Ол иһин бу хара бурдугу билигин Дьокуускай куораттааҕы хлебокомбинат маҕаһыыннарыгар атыылыыллар. Ол онтон куруук аайы ылабыт, бу лэппиэскэбитигэр туттарбытыгар диэн. Дьэ ол сайылыкка лэппиэскэҕитин туохха буһарар этигитий? Дьэ ол саҕана лэппиэскэлэрин сорохтор оһоххо буһараллар этэ. Ол саҕана били оһохторо кирпииччэ оһох буолла. Ону сабыахтарын иннинэ Күлүгэр. Күлүгэр тугу уура уганнар онно буһараллар этэ. Наһаа да минньиэс буолар этэ. Олох билин даҕаны олох санаатахпына астынабын диэбит. Ол кэнниттэн биир стакан курдук маҥан бурдук кутабыт. Бу аны маннык постепенно кутуохпут. Наһаа бартын биирдэ Ити бастаан буккуйаргар хайаан хайаан даҕаны хара бурдугу бастатабыт да? Мин бэйэм туох хара бурдугу бастаан угабын. Хара бурдуктаатаххына амтана улаҕатын буолар. Онтон аҥардас маҥан бурдук буоллаҕына амтана эмиэ улаҕатын. Ол иһин хара бурдугун бастаан. То дьиннээх саха лэппиэскэтэ диэн хара бурдуктаах буолуохтаах буолар. Аха. Ол маннык бурдук буккуйабыт, киһи илиитэ сыстыбат буолуор диэри. Вот. А так ийэм былаана повар этэ. Аны кини Оччо лэппиэскэ астыырга киниттэн үөрэммитин да? Кини үс кыыстаа этэ буоллаа дии. Ону үһүөммүтүн кыра-кыралаан маннык ас астыырга үөрэтэр этэ. Тугу тугу сатаабатаах уоҕуй, ийэм барахсан бары барытын сатыыр этэ уонна аһылыга куруук минньиэс буолааччы этэ. Уонна дьэ требованиета сүрдээх олох кытаанах буолара. Ас астыыр буоллаххына илиигин олох ыраас гына суунаҕын, баттаххын олох хамыйаҕын диэн. Дьэ ону олох алдьархай тутуһар этэ. Быраабыла бөҕө. Аха, быраабыла бөҕөтө. Уонна буоллаҕына Ити Рена Николаевна эппитин курдук ийэм эмиэ этэр этэ. Олох үчүгэй настроениела үөрэ-көтө астаа диэн. Ол оннук астаатаххына аһылыгын табыллар. Уонна буоллаҕына тиэстэ били көтөҕүлээх тиэстигин уурар буоллаххына особенно үчүгэйдик тахсар. Онтон кыыра сылдьан астаатаххына аһын хоруорар эбэтэр хайда эрэ табыллыбат, кытаатан хаалар, тиэстэн тахсыбат. Ол иһин ити Дьиэ хаһаайката аһын астыы буолла хайаан да үчүгэй настроениелаах үөрэ-көтө астыахтаах диэн аһа. Бүтүн төһө кытаанах гына мэһийэбитий? Оттон мин наһаа кытаанаҕы сөбүлээбэппин. Обычно мягкай хаҕыс гынабын. Уонна бу һыстыбат бу наһаа үчүгэйдик мэһилиннэ дии мягкай бай. Уонна билин ламмын бу халбэлэмнээбит салапааммар сүбэ мүнүүтэ кинини сынньатан кэбиһэбин. Бурдук туран сынньанар. Сөп. Күндү көрөөччүлэр, 20 мүнүүтэ ааста, биһиги тиэстэбит сынньанан бүттэ. Аны билигин дьэ бу кыра-кыра размерга төгүрүтэбит да. Аха. Төгүрүтэн бу туохпутугар, духовкабытыгар угарбытыгар бэлэмниибит. Бу маннык бэлэмнээн бараммыт. Тиэстэбит көрдөххө табыллыбыт дии. Сып-сымнаҕас, үчүгэй воздушный баай буолбут. Үчүгэй лэппиэскэ тахсыаҕа минньигэс. Бу чөкүнүгэ ровнай буоллаҕына били туохтыырга үчүгэй буолар. Бииртэн размер. Бииртэн размердаах буолар ол иһин. Эти уже туох били оҥоро үөрэннэххинэ на глаз уже барыта табыллан иһэр буолааччы. Вот. Тиэстэбит хараҥа өҥнөммүт. Ааһа, маҕан курдук талаатын өҥнөөх да? Атын өҥнөөх. Ааһа. Онон амтана даҕаны олох атын буолар буоллаа дии. Атын буолар, аха. Маннык бу бартан биир тэнник уурдум. Аны илиибинэн тэнитэбин. Аха. Бурдук тэнитэбин. Бу үчүгэйбээти, аха, үчүгэйбээти бэйэтэ төкүнүйэн хаалар дии, тэбистэҥҥэ. Бурдук. Бурдук. Вот, маны наһаа үчүгэйдик кырһовой бааты бииккэлээн кэбиһэбит. Бүттэ. Уонна билин итэммин духовка анньан кэбиһэбит. 180 градус. 180 градуска 125 мүнүүтэҕэ. Көбүөрдээх лэппиэскэбитигэр хайа уже бэлэм буолла. Бэлэм буолла. Лэппиэскэбин барытын кырбаатым. Кырбаан баран көбүөрбэр буккуйан кэбистим. Үтүө күнүнэн мин бүгүн мин бэйэм Өлүөхүмэттэн төрүттээхпин. Онон буоллаҕына саамай сөбүлүүр аһылыгым оҕо эрдэхпиттэн бу Өлүөхүмэ алаадьыта диэн буолар. Ону дьүөгэлэрим уонна аймахтарым, оҕолорум, сиэннэрим бары Өлүөхүмэ алаадьытын астаталлар. Эмиэ Өлүөхүмэ алаадьыта холобурун уратылаах, ону бүгүн мин эһиэхэ астаан көрдөрүөҕүм. Быйыл буола бары билэрбит курдук Өлүөхүмэҕэ Олоҥхо ыһыаҕа буолаары турар. Онно буоллааччы ону онно эмиэ дьэ ыалдьыттар Өлүөхүмэ алаадьытын амсайыахтара дии саныыбын. Бу бу алаадьыбытыгар биһиги ыаммыт үүтүнэн холобурун биир литрэ үүтү кутабыт бу тиэстэтигэр биир литрэ үүт уонна буллаанын икки сымыыт бу биһи бэйэбит кууруссалаахпыт онон күн аайы бу маннык сымыыттыыллар сибиэһэй сымыыт ол икки сымыыты эбэбит Ити үүккэ ууну иһин буккуйбаппыт. Уонна буоллаҕына төсөбүнэн хараххынан быһа холоон көрөн бу маннык туох туус кутабыт. Ким биһи холом мин холобун наһаа туустаах иһин сөбүлээбэппин. Онон буоллаҕынан кыра оҕустук кутааччыбыт. Киһи хайдах аһыырынан буоллаҕа дии. Уонна бу мантан кыратык чэ Бу курдук тутум курдук маннык суода ылан кутан биэрэбит. Суода. Аһаа, кып-кыратык оттон. Алаадьы арыый пышный буоларыгар диэн. Уонна дьэ бу манан артын билин бу алаадьы тиэстэтин ытыгынан бу манна буккуйабын. Ытыйабын. Сымыыта, тууһа, суодата барыта буккуллуор дылы уонна бурдук эбэн биэрэбит. Бурдукпун Так, бурдукпут иһитэ оттон улахан дьиэ кэргэн диэнэ улахан. Төһө бурдугу Быһа холоон кутаҕын. Эмиэ харах холооһун. Тиэстэтэ көннөрү алаадьы киэн курдук буолар, бүүлээҕин хойуу буолар. Туох уратылааҕый? Өлүөхүмэ киэнин. Туох да улахан уратыта суох. Уратыта диэн арыыга буспат. Уопсайынан Өлүөхүмэҕэ наһаа аһылыгы арыыга буккуйан ити балыгы, этиигин арыыга буккуйан буһарбаттар. Ордук били ууга, паарга буһаран аһыыллар. То кэнники, конечно, уларыйбыта буолуо аһыыр аһылыктарын били туоҕа көрүҥэ, билин араас аһылык барытын астыыллар. Ото биһи оҕо эрдэхпитинэ буолла холобурун паарга буспут кэтилиэт, тефтель уонна балыгы ыһаарылыыр диэн наһаа суох этэ. Онон туохха ууга буһаран күөх лууктаан игин быыкаатыгартан амтаныгар диэн сливочнай арыы кутан биэрэллэр этэ. Вот бу курдук маннык наһаа хойуу буолбатах, наһаа убаҕас буолбатах, чэ хойуу сүөгэй курдук буолар. Оттон уопсайынан бу маннык Өлүөхүмэҕэ буоллаҕынан кашеварка диэн тутуу баар буолар этэ. Вот биһи кыраһаттахпына битта билигин да баар ыалларга. Ол аата сайын буолла эрдэ сааскыттан ыла таһырдьа тэлгэһэ иһигэр икки оһохтоох ас астыыр кыракый хоспох баар буолар. Онно килиэп буһарар туох улахан оһох уонна билиитэлээх туох оһох. Ол билиитэлээх оһоххо холобурун дьэ оттон баран онно хомордоохторун ууран баран дьэ алаадьы куталлар. Биһи ийэбит оннук гынар этэ. Алаадьы кутар элбэх баайыны. Бу курдук кыра иһиккэ оҥорбот этэ улахан көстүрүүлэҕэ. Миискэҕэ уонна дьэ ол алаадьы иһитигэр оҕо оҕото мустар. Кэлгэ мустан бараннар дьэ бары кэлэн оҕолор ал иппити алаадьыны тута туталлар дьэ оонньуу сүүрэккэлээн тотуохтары сиэн бараллар этэ. Оннук алаадьы иһитэ дэриэбинэни тунуйан кэбиһэр оннук. Оннук ол биһи эрэйибит буолуо да бары бары оннук астыыллар этэ. Бу бу бу, бу хомордоох буоллаҕынан бу ийэбиттэн элбэх хомордоох, биһи кырардах үйэттэн баар. Ону мин аһаа чугуун, дьиҥнээх чугуун. Ону мин кэриэс гына итии дьэһэдьэбин. Маннык быыкаатыганна арыы кутабыт. Уонна бу тиэстэтигэр уратыта диэн тиэстэтигэр арыы кутаҕын маннык. Ээ, блины куттун. Аһаа, маннык кутабыт. Ити төһө арыыны куттун ити? Үчэ быһа холоон диэбит. Аһаа, ол курдук. Онно оннук эмиэ ыламмыт дэлби ытыйабыт. Төһөннөн ытыйаан да оччоннон пышный буолар. Онно оһохпутун холбоон кэбиһэбит дьэ. Бахпыт сылыйда. Сыт-сымар бөҕөнү таһааран эрэр. Онон алаадьыбытын кутуоҕун. Вот. Күн курдук төгүрүк алаадьылары кутабыт. Алексей Калининскайга наһаа үчүгэй ырыалаах «Оҕо сааһым сарсыардата» диэн. Онно алаадьы туһунан эмиэ этиллэр, ылланар. Күн төгүрүк алаадьыта Күн төгүрүк алаадьыта диэн этэ дии. Үчүгэй Кырдьык баайы. эн алаадьыларын олох төп-төгүрүк буоллулар дии. Бу маннык төгүрүк буолар. Уонна буоллаҕынан Уоссайынан алаадьыны эдэр хаһаайкаларга тиэмэтэ хоторо-хоторо астаан диэн. Бу алаадьы сыта холобурун дьиэ кэргэни сыһыанын тупсарар, ордук дьиэнэр чылыыр уонна буоллаҕынан куһаҕан погодаҕа санааҥ түстэҕинэ игин туохтан эрэ үөрдэххинэ игин түргэн баайтык алаадьы кутаҕын. Киһи барыта үөрэр бу алаадьыга холобурун. Ким даҕаны алаадьыны куһаҕан ас диэбэтэ буолуо. Уонна түргэнэ, холобурун ыалдьыт кэллэ эйиэхэ, туох тааһыҥ бэлэмэ суох, түргэн баайдык тиэстэ охсон бараҥҥын алаадьылаах, барыанньалаах, сүөгэйдээх бу маннык остуолга уурдаххына кимнээҕэр үчүгэй кыраһыабайдык да көстөр уонна минньигэстик даҕаны ыалдьыккын аһатаҕын. Ну, вот. Олох блины курдук өҥнөнөр эбитти өҥө. Холобура арыыга ыһаарыламмыт алаадьы саһаххай баай өҥнөөх буолар дии. Бу буоллаҕына Бу буолла арыыта суоҕа үчүгэй диэн диетическэй курдук буолар буоллаа дии. Холобурун биһи ийэбит буоллаҕынан маннык өлбүөх баайна маннык бугун курдук оҥорон баран улахан бу хомордооххо урут сүөбүлэ ынах элбэх ынахтаахпыт буоллаа дии онно сүөгэй баһаам көстүрүүлэнэн холодильникка турар туох сүөгэй ону ылан манна сүөгэйи уулларан баран бу алаадьыны онно сөтүөлэтэн ылар аһаа оннук алаадьыны сөтүөлэтэр дьэ уонна оннук сиэн аҕыйах да алаадьыны иһитэхин тотоойу бөҕөтө үчүгэй баайы буолар уонна то сыта сымара үчүгэйэ Уонна бу чугуун иһит уратыта диэн тэҥҥэ халытар буоллаҕа дии. Тэҥҥэ халытар уонна бу чугуун курдук иһит уонна чэ уох да буолуо үчүгэй иһит диэххэ. Бу курдук уонна ылан хостоон кэбиһэбит алаадьыбытын. Уонна тархата хойута ууран кэбиһэбит. Дьэ, күндү көрөөччүлэр, көрөргүт курдук биһиги бурдук астарбыт барыта бэлэм буоллулар. Инньэ гынан барыгытыгар Минньигэстик аһаан! Дорооболоруҥ, үрүҥ тунах ыһыаҕынан Саха сирин, Сахам сирин олохтоохторун эҕэрдэлиибин. Бүгүн мин эһиэхэ барыгытыгар көрдөрүөм этэ саха маанылаах аһын собону ыһаарарбын. Так, Татьяна Гаврильевна билигин биһиэхэ анаан собону хайдах ыраастыыры, үөстүүрү, ыһаарылыыры көрдөрүөҕэ. Так, бу сарсыарда тутуллан илимҥэ тутуллан күөл балыга собото. Бу сарсыардааҥҥы бу собону Ки билигин хамныыр диэр этэ. Билигин да хамсыыр. Билигин да хамныыр. Сибиэһэй собо доҕор. Сибиэһэй, сип-сибиэһэй собо. Саха дьоно бары сөбүлээн сиир балыкпыт араастаан миинньэн, ыһааран, даже билигин котлеталыыр буоллулар аныгы үйэҕэ араастаан ньымаланаллар эбит. Эдэрдэр билигин холобура бу биһи ордук саастаах дьоннор ыһааркайын уонна ухаатын сөбүлүүрбүт, сөбүлүүбүт. Хобо буоллаҕына эмиэ туга наһаа элбэх. Эмтээх, иҥэмтиэлээх, битэмиинэ хаамай балыкка бу манна сүһүөххэ үчүгэй, кырдьаҕас дьоҥҥо даже харах бу зрениеҕэ үчүгэй диэн ааттыыллар. Балык Холобура элбэх сылайан кэлбит, суостардаах. сылайан кэлбит оттон, туохтан мастан кэлбит дьон эр дьоммутун холобура сылайан кэлэн бараннар мин холобура ухаабын истэхтэринэ кинилэргэ күүскэ күүс эбиллэр. Биһи буоллаана билигин аныгы оҕолор улаханнык сии сатаабаттар, ону биһи оҕолор сиэннэрбитин үөрэтэбит сииргэ. Биһи кыра эрдэхпитинэ кутуруктан хаҕалыыр этилэр, ону удьуордаабыт курдук сиэннэрим эмиэ кутуругу хачыгыртан сииллэр баста. Мин эмиэ Ааһа. Аны буоллаҕына улуус-улуус бары араас-араастан астыыллар. Холобура хороҕ кэбээйилэр бааллар һэ. Кэбээйилэр була кыһын кинилэр кэннэрэ дьиҥнээх ула ньидьили хобото буолла улахан. Бөдөҥ. Бөдөҥ ону холобура кыһынын хоболоотохторуна төбөтүн ылан чохорооннон тош гыннаран кэбиһэллэр эбит. Быһах соллор. Быһах соллор уонна быһаҕынан саха быһаҕынан үөһүн көһүйэн ылаллар. Көйөн ылаллар. Оччо туох бар битэмиинэ сүмэһинэ барыта миинигэр барар эбит. Так, билигин ыллым. Ылан бараммын дии үөстүүбүн. Балыкпыт Аны бу үөс алдьархай аһыы, үөс эмиэ эмтээх эмкэгин туһаналлар. Ыллым бу хабырҕатын диэкиттэн ыламмын маннык хайа сотон кэбиһэм биирдэ бүттэ. Хайа соттум. Ити уҥа өттүн хайытабыт Уҥа өттүн. Ыллыҥ маннык баттаатыҥ, үөһүҥ бэйэтэ таххан кэлэр бу. Ылан бу көрүҥ эрэ бу кэллэ. Уона очоҕоһун бу ыллым. Тыҥырахпынан быһа баттаан кэбиһэбин. Бу ровно туохпуна, үөспүнэ. Быһа баттаатым бүттэ. Ити үөспү үөс буола барбатын диэн туспа иһиккэ хайыыгын. Так, ыллыҥ. Бүттэ, биир хоба бүттэ. Так, иккиһи көрдөрүөм өссө чуолкайдык. Хабырҕатын диэкинэн хобу жабратын аттынан маннык биирдэ хайа кэбиһэҕин бүттэ. Аны мин тус-туспа быһаҕынан туттарбын сөбүлүүбүн. Обычно хасыарда бу бile ахтыбыт кэмнэргэ хасыардаттан оҥорорбун сөбүлүүбүн. Дьэ, хасыарда таһырдьа ыһааркайым дыргыйан олох буолатын. Сэсиэттэрим, оо, тетя Таня эмиэ хобо хааран эрэр. Хоба тылыгын до Сыта сымара олох ыраахта дыргыйар буолла. Дыргыйар буолла. Билигин тем более чараасаҕа астыыр. Билигин дьэ бу суон тугуттан ыллым, туттум, арыйдым. Бу кэллэ үөһэ. Бу сылдьар. Ылан бараммын маны быһа тута ээһим. Бүттэ. Дьэ, аны бу өссө биир түһүмэҕэ буоллаҕына туох. Бурдукпун Эрдэ туустаан, сиитэлээн уже бэлэмнээбитим үрүҥ бурдук. Манна буоллаҕына наһаа элбэх макайдаабаккын. Аха, наһаа элбэх макайдаабаккын. Бурдук ытыаран дьэ буолатын хамныыр буоллаҕына бииркэлээх луоскаҕынан дьэ хам тутаҥҥын кинини туохтуугун. Аны мин буоллаҕына хабарбын соччо сөбүлээбэттэр дьонум арыы хрустящий оһоҕу сөбүлүүллэр. Ол иһин ол иһин буоллана туохха хайаабаппын. Хаппаҕын хаппахха ыһаарабын. Дьэрэ күндү көрөөччүлэр биһиги солобут наһаа үчүгэйдик бу буһан бүттэ. Билигин де хоторобун. Манна буоллаҕына сорохтор хойбутун кэннэ сииллэрин сөбүлүүллэр, сорохтор олох сковородкаттан таккаатын кытта сииллэрин сөбүлүүллэр. Ааһа, мин холобура бэйэм, лично бэйэм арыы имигэс эрдэҕинэ хойбутун кэннэ сөбүлүүбүн. Дорооболорун, күндү Сахам сирин олохтоохторо! Уйгу-быйаҥ ыһыахтарынан бука барыгытын эҕэрдэлиибин. Уонна бүгүн билигин саха төрүт аһын саламааты астаан көрдөрүөхпүн баҕарабын. Бу уурдум. Бастакытынан бу 105 грамм ынах ынах арыытын оргута уурдум. Ону ууллубута, ону билигин бу аргыый аҕай буккуйа турабын. Үчүгэйдик ууллубутун кэннэ биир тэҥ суох оҥоробун бу илиҥэ суох буолуор дылы. Буккуйабыт. Биир тэҥник хайыахха бытаан соҕустук кини оргуйуохтаах. Кытыыта кыынньа түстүн. Кэһиэххэ. Арыыбыт сөп буолла. Билигин манна арыыбар ыламмын мин икки ложка бурдук кутабын. Икки остолобуой. Остолобуой ложкатын аха. Уонна эмиэ буккуйабын. Хомуок буолан хаалбатын курдук биир тэҥник буккуллар. Бу саламааты мин дьиҥинэн били сорохтор эбэлэриттэн иин үөрэммиттии буоллахтарына, мин дьоммуттан били кыра дэриэбинэ үөскээх буоламмын дьоммуттан эрдэ тэйбитим. Атын интернакка олорон атын оскуола үөрэнэн буоламмын. Ол иһин онтон оскуоланы бүтэрбитим да студенныы барбытым, онтон устан дьэ кэргэн тахсан атын сиргэ барбытым. Бу саламаат диэни истэммин эрэ билэр этим. Амсайабын иһин. Бу кэнники бириэмэҕэ саламаат дэлэйдиги. Арааны бу сыбаайбала, юбилейдар иннилэригэр рестораннарга буоллаҕына маннык кыра иһиккэ саламаат биэрэллэр дии. Ол буолана мээнэ буолбат эбит. Бастаан саламааты сиэн баран киһи иһин уһугуннарар эбит сөп. Уһугуннаран киһиэхэ наадалаах свойстволары оҥортуур. Аны дьэ оргуйда. Биир кэм буолла. Бурдукку барыта буккулунна. Бааты күүгэннирэн. Күүгэннирэн таҕыста. Аны бүгүн уһаппаккабыт эрэ. Итии уу кутабыт. Бу уубун бэлэмнээбитим. Маны дьэ бу оргуйар бириэмэтэ кыратык маннык сэрэнэммит. Бу манна эмиэ 105 курдук кутабын. Манна элбэх бу уум. Аны буолла хороон куппаппын. Уонна эмиэ буккуйабын. Маны билигин хойдуоҕа. Уопсайынан бу саламаат диэн саха хааһыта диэн эбит. Кэлбит туох буола сыыйыллаҕа суон таҕыста дии. Аха. Манна буолана бэт кыратык туус эбэбин. Бэт кыратык. Анааҕа эрэ бу. Дигинэн буолана саламаат икки көрүҥүн билэбин. Сүөгэй, сүөгэйгэ уонна арыыга оҥоһуллар сөп. Мин буола бүгүн бу арыыга оҥортором буккуйаммыт Ол иһин аха дьиҥинэн сүөгэйдиэ буоллаҕына сүөгэйинэн оҥоһуллар буола туус кутуллубат эбит. Бу буола бу уу иин кутар буолан кыратык туустаатым. Уонна дьэ бу саламааты дьэ кэнники маннык оҥостон сиибит. Кырдьык наһаа үчүгэй эбит. Үчүгэй баайы хаа эмиэ хаа курдук оҕолор дьэ астына иһииллэр. Ону мин бириэмэтиттэн бириэмэтэ маннык оҥоробун. Онон. Бу саламааппыт буһарын хайдах билэбитий? Оттон бу сыыйыллаҕас биир кэлим буолар сэ. Аны манна бу дьэ буоһа турдаҕына аламмын туох кутабын. Бу итии үүт. Итии үүт кутабын. Эмиэ 105 грамм курдук үүтү куттум. Бу маннык буола өссө хойдор эбит. Билин сөп куйуохпут. Онно көрөммүн эмиэ эбэн иһиэҕим. Наһаа хойдоор гыннааны кыратык убатан үүт кутан биэрэбин. Дьэ бу үчүгэй баай туох биир маасса таххан эрэр. Үүнэн саламаат арыыта үөһэ бэрдэйиэхтээх. Оннук аха. Оттон хаамай чөчүө оннук дэнэр. Хаамай туга онтон уонна ньуоскаҕа сыстыаҕа. Уонна киһи лиибэтэ диэн бу саламааты холобура мааны хааһылары игини курупа хааһыларын киһи сиир бата төһө бары тэриэккэнэ. Онтон бу саламааты ол киһи оннук сиэбэт эбит. Бэс кыра икки кутамма иһитэххэ дьэ наһаа сир тото аабыт курдук буолаа. Бу тугум сөп буолла ол иһин үүт эппэппин. Бу өссө кыра кыра түстэ маннык бу буккуйа турар быстала суох. Үүт баар түгэҕэ сыстан хаалла диэн аһан сууйбатахпына. Инньэ гынан бу маннык үрдүгэр арыыта тахсарын билинэн мин наһаа хайаабаппын ээ. Бэйэтэ маннык бу хааһы курдук буолан сөбүлүүбүн. Сүөһүбэт. Бэт түргэнник буһан маннык. Түргэн баайытык сарсыардааҥҥы аһылык баар буолар маннык. Саламаатынан. Хойуута иһэп, онон үүтэппэтим. Дьэ уонна манна буккуйа түһэбит. Уонна иһиччи кутаммыт остуолга биэрэбит. Уонна кыра кэбэ түстүм диэки. Билигин дьэ саламааты араастаан буһараллар дии. Тыллаах саламаат диэн, балык тыллаах, арааһынай буккуйан оҥороллор. Хас биирдии хаайка бэйэтин фантазията буолланнык тупсар аныгылыы диye аныгылыы оҥороннор. Суох саламааты буоллаҕына күөгэйгэ, чөчөгөйгө эмиэ буһараллар. Оннук. Аны буоллаҕына арыы жирнаһа кыра буолара буолуо. Оннук буолла дьэ Маннык Миэнэ бу арыыта иһигэр үүтүн элбэх гынным буолар, онон арыыта арыы суох буола көстүбэт этэ. Бэйэтигэр хаалан хаалла. Бу маннык сүүрүнү сиэр да буолааччы. Маннык билигин сотору аараарыахпыт. Бэлэм буолла билигин иһиттэрбин тутаммын, ыалдьыттарбын күндүлүөм, оҕолорбор да биэриэм. Аны бу мундуга киирдибит. Мундуну эмиэ бу оҕолор сиэннэр хачыгыраччы чипсы курдук сииллэр. Мунду наһаа минньиэс буолааччы дии. Бу үөрүллүбүт мунду да оҥоруохха сөп. Бу курдук холобура элбэх арыылаах, сковородка элбэх арыыны кутан баран, маннык эрдэ бэлэмнээн баран, бурдукка бэлэмнээн баран, панировочнай да сухари гыныаххытын сөп, бурдукка да хайыаххытын сөп. Уонна маннык хачыгыраччы сиэн кэбиһэллэр. Мин билим бааҕыйаҕа көрдөрүөм. Бу мунду собо курдук хатырыга хоох буоллаа дии. Аа, кини бытаххай. Кинини хатырыктаабаппыт да. Кыратык туохтанар, ыраастанар, сууйуллар, тарааныллар. Һин биир барысыаһа барар, онно буолла иһин ылан кэбиһэҕин. Онтон бу хорохтор төбөтүн ылаллар. Мин буолла төбөтүн ылбаккабын хайыыбын барытын. Сөп. Дьэ бу сковородка митийдэ. Манна бэлэмнээтим уже бу бэлэмнээтим. Ыламмын, аха, сэрэнэммин аргыый аҕай чипсы курдук бу курдук гынан кэбиһэбин. Так. Дьэ бу манна аҕыйах аҕыйах мөнүүтэнэн буһан таххар сразу. Онтон оҕолор буотахха сыгыраччы иһиллэллэр. Өссө шпажкаҕа үттэххинэ, үөллэххинэ олох тута сылдьан оҕолор олох сөбүлүүр астара буолар. Олох тэбис тэҥкина буһан таҕыста. Кыра-кыралаан били барбаат игин эбит. Ааһа, кыра-кыралаан форматын тутар эбит. Эргитиэххин эрэ наада эбит. Уонна ылан бу курдук кырыһыабай гына өрөһөлүү өрөһөлүү ааһа. Ханнык баар иһиккэ кутаҥҥын, биитэр үөлэҥҥин, хайдах табылларынан. Дьэ уонна саха дьоно оҕолуун-уруулуун бары сөбүлээн сиир күөрчэх аспытын ытыйан көрдөрүөхпүт. Маны атын улуустарга дагда диэн ааттыыллар. Дьэрэ Ытыйыаххара. Киһи бу чөчөгөйбүт 25 бырыһыаннаах сыата 25 бырыһыантан үөһэ буолуон сөп. Бу ханнык улуус туоҕай? Бу күөрчэҕэ буоллаҕына тыаммытынан үүтү били хоннороллор дии булууска үүт сиргэ. Оны үрдүн халбыйан ылаллар. Үрдүн халбыйан баран. Наһаа минньигэс буолааччы дии. Оҕо сылдьан эмиэ де күөрчэҕэ лэппиэскэлээн сиэн да биэрэр этибит. Бу манна өссө туох барынньа эбэн биэриэххэ сөп. Оччоҕуна наһаа минньигэс, саахардан аныта оһох буолар. Бэйэ көрөргүт курдук ытыллан саха маанылаах аһылыга күөрчэх тахсан кэлэр. Онон сайын көрүөхпүт да. Күөрчэх көрөргүт курдук оҥоһуллара сүрдээх боростуой. Билигин маннык силиипкэни хас маҕаһыын аайы атыылыыллар. Дьэ бу күөрчэхпит уже ситтэ, хойунна, ыараата. Онтон аны быыппахпытыгар киириэххэ да, дьэ бу Дьэ уонна бүтэһигэр буоллаҕына бу дьэ биһиги бачча куйааска итиигэ утаҕы ханнарар быырпах оҥорон көрдөрүөхпүт. Быырпахпыт буоллаҕына икки атын-атын суол быырпах оҥорон көрдөрүөхпүт бүгүн эһиэхэ. Ону пожалуйста, тускутугар туһаны. Сгущенка бар. Бу сгущенка икки столовой ньуоска сгущенканы бу арый сылаас ууга кутабыт. Маннык кутабыт. Бу сгущенка буоллаҕына үчүгэй амтан биэрэр. Ол иһин буоллаҕына аманнык бу сгущенкабытын кутан бараммыт күүгэн тахсыар диэри ытыйабыт. Бу утаһылаас. Утаһылаас. Уонна то биири тоһоҕолоон этиэхпин баҕарабын бу быырпаҕа бу маннык муос ытыгынан оҥоһуллар. Сөп. Уратыта онно ыта. Уонна саахар кутуохтаахпын. Аҕыйах ньуоска саахар кутабын. Икки столовой, да? Түөрдү кутабын. Э, түөрдү диэ. Саахар аһыйарыгар эмиэ көмөлөһөр. Онно бу маны тобоҕот бу тохтоон Оны эмиэ тыйаҕыта. Күүгэн тахсыа Арыы сылаас ууга саахара түргэнник уурда. Уонна сгущенка түргэнник. Бу Бу көрөргүт курдук күүгэн таҕыста. Манна буоллаҕына бу эрдэ аһытыы бу иннинэ быырпах оҥоро сылдьыбыппыт, ол быырпахтан кыра аһытыы тутабыт. Уонна бу маҕаһыыҥҥа маннык суорат атыыланар. Бұл аата икки стакан туох Кефир буолбатах суорат, да? Суорат, тута кефир да барар диэнинэн. Бу 405 грамм да? Бу буоллаҕына икки стакан диэн буолуохтаах. Биирин кутаҕын да? Бүттэ. Дьэ уонна маны маннык ытыйан кэбиһэбит. Бу үс лиитэрэни бэлэмнииргэ бу маны толору кутуохтааххын. Тоҕо диэтэххэ били үллэр уонна били аһыытааҕын Бүттэ. Бу 2-3 күнүнэн уже бэлэм буолар. Маны биһиги хаппахтаан кэбиһэбит. Онно күҥҥэ ууран Уонна теплицэлээх дьон теплицэҕэ ууруохтарын сөп. Уонна сылаас сиргэ туруон наада. 2 үс күнүнэн сөп буолар дии. Сөп буолар. Онтон иккис көрүҥ быыппаҕа оҥорон көрдөрүөхпүт. Онно буоллаҕына биһиэхэ бу туох наада буолар? Эмиэ суораппыт уонна биир стакан саахар уонна стакан аҥара ириис. Чэ бастаан саахарбытын кутабыт. Саахарбыт биир стакан. Биэс ложканы куттун, алта, сэттэ, аҕыс, тоҕус, сөп буолла. 10. Дьэ уонна. Дьэ 10 биирдии. Так, дьэ уонна мантыйбытын урутутуйабыт, саахарын Саахарын ууллараан буолла дии. Ханар бэйэн сөбүлүүн дуу? Нар оҥостон иһэҕин? Мин сайын биһээт оҥостобун. Билигин коронавирус кэмигэр хаамай доруобуйа туһалаах коронавирус утары быыппах диэн этэллэр. Онон баһаалыста оҥостон иһиэй. Так, бу саахарбыт уолунна. Манна буоллаана Суораппын кутаҕын. 405 грамм да, 2 стакан курдук буолар да. Суораппыт тымныы иҥин буолбатах, бу это комнатный температура. Так. Уонна кыратык ытыйа түһэн бараммыт. Бу ириис, ирииһи кутабыт. Ириис буоллаҕына кини бу аһыйарыгар туһалыахтаах. Ирииһи эрдэ уһуйан бэлэмнээбиппит. Биир стакан Хас ложканы куттун? Стакан аҥара. Биэс буолла. Алта ложка. Сэттэ ложка. Аҕыс ложка. Тоҕус ложка буолар эбит да. Дьэ уонна манна бу эмиэ аһытыыны кыратык кутуохпут. Ата кимтэн үөрэммиккини маннык быыппах оҥорон оҥосторго? Ото бу мин хаһан эрэ били туохха үөрэнэ сылдьыбытым онно сахалыы кухняҕа үөрэппиттэрэ. Технологическай колледж аха ол онно үөрэнэ сылдьыбытым. Онтон ылата туһанаан Онтон ылата олохпут туһанаан. Боруобалыахпыт. Дьэ. Дьэ, бу маны Бу маны эмиэ сылаас сиргэ Маны туох сотору-сотору ытыйан биэрэ сылдьыахтааххыт. Кини температурата табыллыбат тымныы буоллаҕына слой-слой арахсар, дьэ ол куһаҕан, оннук арахсыа суохтаах. Ол иһин сылаас сиргэ Күҥҥэ хаста сотору-сотору утуйуохха сөбүй? Мин утуйуохпар дылы ытыйабын маны. Сотору-сотору көрөммүн. Бүттэ. Тускутугар туһаный, икки көрүҥ быырпах бэлэм. Сүргэ сөҕөр көстүүтүн сөҥөрдүөххэ сүрэххэ, истиҥ ыраах иэйиини иҥэриэххэ дууһаҕа. Төрүүр ыччат туоһута, саха сырдык саҥата, айыы тыынын олохтуур ыһыах ыһар туоһута. Самаан сайын кэлбитинэн. үрүҥ күҥҥэ үҥэ сүктэ, үрүҥ тунах ыһыаҕы арыйдахпыт буолуохтун. Уруй! Айхал! Уруй! Айхал! Уруй! Айхал! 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 Уонна Минньигэстик аһаан!